Prezidente Autoridade Munisípiu Manufahi relata rezultadu vizita servisu ba provínsia Hunan, Xina, foin lalais ne'e ba diretór servisu munisipais, servisu delegasaun inklui administradór postu sira. Tersa-feira, loron 22 fulan Abríl ne'e, Prezidente Autoridade Munisípiu Manufahi, Luis Marçal da Costa Tavares, hala'o enkontru ho diretór servisu munisipais no servisu delegasaun sira, inklui administradór postu administrativu sira. Nia relata ekipa ne'ebé foin lalais ne'e Xina ne'e lidera direta husi Primeiru-Ministru no Ministru Administrasaun Estatál. Durante vizita ba Xina, sira mós haree kona-ba sistema agrikultura iha nasaun Xina nian ne'ebé la'o di'ak loos. Tanba ne'e autoridade postu sira tenke fó hanoin ba agrikultór sira atu nafatin iha vontade hodi hasa'e produsaun agríkola, natar ho to'os rai-maran sira, no Xina prontu apoia liuhusi sira-nia ekipamentu, mákina ho tékniku sira. Ajenda primeiru, ha'u hakarak ita ko'alia kle'an uitoan kona-ba vizita ida iha Hunan nian, iha Xina, iha provínsia Hunan. Iha ne'ebá momentu ne'e, ekipa ne'e lidera husi, teledehan katak lidera ne'e, la'ós husi ministru, Sua Exelénsia Ministru Estatál, maibé Primeiru-Ministru rasik akompaña ami hodi bá halo vizita ne'e. Iha vizita ne'e, ita ko'alia espesífiku liu ba iha agrikultura. Tanba ne'e mak ohin ha'u husu para diretór agrikultura tenke iha ne'e. Ita ko'alia barak liu kona-ba agrikultura, tanba provínsia Hunan, vizita traballu ne'e la'ós husi governu Xina mak konvida, mas husi provínsia Hunan. Ne'e nia iha ona relasaun sidade amiga ho Manatuto iha 2013 ka 17, se la sala hanesan ne'e. Iha momentu ne'ebá, provínsia Hunan halo akordu konkordánsia ida, halo sidade amiga entre provínsia Hunan ho munisípiu Manatuto. Maibé depois de iha nonu governu, ministru estatál kontinua habelar servisu hamutuk ne'e, entaun ita fó prioridade ba munisípiu hotu-hotu, maibé agora daudaun ne'e fó hela prioridade ba munisípiu neen. Munisípiu neen ne'e maka hanesan Manatuto duni, Manufahi, Covalima, Ainaro, Baucau, ho Viqueque. Loloos ne'e hitu ho tan Lautém, maibé Lautém iha momentu ne'ebá kuandu vizita ida primeiru nia labele bá, tanba nia problema bá. No partisipa iha enkontru ne'e diretór servisu munisipál no servisu delegasaun, xefe departamentu, inklui administradór postu sira iha munisípiu Manufahi. Reportajen Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.